Swedbankis töötab peaaegu 2500 inimest, kellest üle poole ei tegele tegelikult Eesti klientide teenindamisega. Need on meie kolleegid IT-st, gruppitoodetest, riskidest ja paljudest teistest osakondadest, kes oma tegevusega loovad väärtust kogu gruppile. Ma arvan, et iga ettevõtte, mis Eestis toimetab, peaks mõtlema, kuidas luua uusi töökohti, kuidas luua uut väärtust. Me oleme mõelnud, milline võiks olla see väärtus, mida Swedbank Eestis suudab luua nii Eestile kui ka Swedbanki grupile laiemalt. Rajame Tallinna riskide kompetentsikeskust, mille raames toome Eestisse hulga uusi töökohti. Eesmärk on luua ja ka edasi kasvatada selliste vajalike tuleviku suunatud teadmiste oskuste baasi, mis minu arvates aitavad kogu Swedbank Groupil riskide valdkonda tulemuslikumalt juhtida. Vaadates meie tänaseid saavutusi, tundub, et selleks väärtuseks on väga kindlalt kõik, mis puudutab matemaatikat, IT-d, andmeid, arvutamist, algoritme ja muud sarnast. Et oma kompetentse süvendada, oleme alustanud mitmeid koostööprojekte ülikoolidega ja katsume läbi selle arendada nii teadmust kui ka värvata uusi ja talendikaid kolleege, kelle sära on silmades ja kelle teadmiste ja nutikuse kaudu me suudame lahendada 5 aasta pärast probleeme, mille väljakutsed siis meile ette saadab. Pangandusmaailmas on võimalik oskusliku suurandmete haldamisega väga palju panevat ära teha. Sellepärast oleme otsima Swedbanki Business Intelligence valdkonna eestvedajaid, kes toetaksid oma tegevusega tervet Swedbanki gruppi. Samuti oleme algatanud Swedbank Business Intelligence Akadeemia, mille käigus tahame õpetada informatsioonihalduse ja andmete modelleerimise kompetentsi nii oma töötajatele kui ka tudengitele. BI muutub pangas järjest olulisemaks. Kiirete muutuste ja regulatsioonide tuules on see lausa lahutamatu osa. BI kui andmete analüüs aitab vastata meie klientide ootustele, nii ettevõtte sees kui väljas. Täna oleme selles kohas, kus me on olemas kompetentsid ja me saame luua uusi töökohti ja uut väärtust kõikidele meie koduturgudele.